Téhilim, chapitre 73. Psaume d'Asaph. Quoi qu'il en soit, Élohim est bon pour Israël, pour ceux qui ont le cœur pur. Et quant à moi, pour un peu mes pieds allaient se détourner. Il s'en est fallu d'un rien que mes pas ne glissent, car j'étais envieux des vantards en voyant la paix des méchants. Parce que rien ne les tourmente jusqu'à leur mort, et leur corps est gras. Ils n'ont pas de part aux peines des humains, et ils ne sont pas frappés comme les humains. C'est pourquoi l'orgueil leur sert de collier, et la violence les couvre comme un vêtement. Les yeux leur sortent dehors à force de graisse. Ils dépassent les imaginations du cœur. Ils sont moqueurs et parlent méchamment d'opprimés. Ils parlent avec hauteur. Ils élèvent leur bouche jusqu'aux cieux, et leur langue parcourt la terre. C'est pourquoi son peuple se tourne de leur côté, et on draine vers eux un plein d'eau. Ils disent : comment Elle saurait-il ? Comment Elion connaîtrait-il ? Voilà, ceux-ci sont méchants. Ils prospèrent toujours dans ce monde et acquièrent de plus en plus de richesses. Quoi qu'il en soit, c'est donc en vain que j'ai purifié mon cœur et que j'ai lavé mes mains dans l'innocence. Je suis frappé tous les jours, et tous les matins mon châtiment est là. Si je disais : je veux parler comme eux, voici, je trahirais la génération de tes enfants. Alors j'ai médité pour comprendre ces choses, mais cela m'a paru extrêmement difficile, jusqu'à ce que je sois entré dans le sanctuaire de El, et que j'ai considéré la fin de tels gens. Quoi qu'il en soit, tu les as mis sur des voies glissantes, tu les fais tomber dans des précipices. Comment ? En un instant les voilà ruinés. Ils sont finis, consumés par la terreur. Ils sont comme un rêve lorsqu'on est réveillé. Adonai, tu méprises leur image à ton réveil. Quand mon cœur s'aigrissait et que je me sentais percé dans mes entrailles, j'étais alors abruti et je n'avais aucune connaissance. J'étais comme une bête dans ta présence. Je serai donc toujours avec toi. Tu m'as pris par la main droite. Tu me conduiras par ton conseil, et tu me recevras dans la gloire. Qui d'autre ai-je au ciel ? Avec toi, je ne désire rien sur la terre. Ma chair et mon cœur étaient consumés, mais Élohim est le rocher de mon cœur et ma part pour l'éternité. Car voilà, ceux qui s'éloignent de toi périront. Tu retrancheras tous ceux qui se détournent de toi. Mais pour moi, m'approcher d'Élohim, c'est mon bonheur. J'ai mis toute mon espérance dans Adonai Yahweh, afin de raconter toutes tes œuvres. Téhilim, chapitre 74. Cantique d'Asaph. Élohim, pourquoi nous as-tu rejetés pour toujours ? Et pourquoi ta colère fume-t-elle contre le troupeau de ton pâturage ? Souviens-toi de ton assemblée que tu as acquise autrefois. Tu t'es approprié cette montagne de Sion sur laquelle tu habitais, afin qu'elle soit la portion de ton héritage. Élève tes pas vers les lieux constamment dévastés. L'ennemi a tout renversé dans le lieu saint. Tes adversaires ont rugi au milieu de ton assemblée. Ils ont mis leurs signes pour signes. On les a vus pareils à celui qui lève la cognée dans une épaisse forêt. Et maintenant, avec des haches et des marteaux, ils brisent les sculptures. Ils ont mis le feu à ton sanctuaire. Ils ont profané par terre la demeure de ton nom. Ils disaient dans leur cœur : traitons-les tous avec violence. Ils ont brûlé dans le pays tous les lieux de El. Nous ne voyons plus nos signes. Il n'y a plus de prophètes, et personne parmi nous qui sache jusqu'à quand. Élohim, jusqu'à quand l'adversaire te couvrira-t-il d'opprobre, et l'ennemi méprisera-t-il ton nom à jamais ? Pourquoi retires-tu ta main, ta droite ? Tire-la du milieu de ton sein. Détruis. Élohim est mon roi dès les temps anciens, faisant des délivrances au milieu de la terre. Tu as fendu la mer par ta force. Tu as brisé les têtes des monstres marins sur les eaux. Tu as brisé les têtes du Léviathan. Tu l'as donné pour nourriture au peuple du désert.
Tu as ouvert la fontaine et le torrent, tu as desséché les grosses rivières. À toi est le jour, à toi aussi est la nuit. Tu as établi la lumière et le soleil. Tu as posé toutes les limites de la terre, tu as formé l'été et l'hiver. Souviens-toi de ceci, que l'ennemi a blasphémé Yahweh et qu'un peuple insensé a méprisé ton nom. Ne livre pas aux vivants l'âme de la tourterelle, n'oublie pas à toujours la vie de tes affligés. Regarde à ton alliance, car les lieux ténébreux de la terre sont remplis d'habitations de violence. Ne permets pas que celui qui est foulé s'en retourne tout confus. Que l'affligé et le pauvre louent ton nom. Élohim, lève-toi, défends ta cause. Souviens-toi de l'opprobre qui t'est faite tous les jours par l'insensé. N'oublie pas le cri de tes adversaires, le bruit de ceux qui s'élèvent contre toi monte continuellement.